สวัสดีครับมาพบกับรายการฝรั่งขี้นกสอนภาษาไทยตอนที่3นะครับวันนี้จะสอนคำว่าหรือว่าจะสอนเรื่องการใช้คำว่าให้นะครับใน3รูปแบบนะครับ3ความหมาย3หน้าที่ในประโยคนะครับ so I'm going to be teaching about well at least 3 I mean there may be more but just sitting there thinking about it sorry I'm a little out of breath just thinking about it right off the top of my head I was able to come up with 3 different ways to distinguish between the usages of the word hai in Thai. The word hai is usually translated as to give, and I think that's probably accurate. But there are 3 main ideas that I'm going to be talking about, and I'm going to give you first an example, and then I'm going to sort of walk you through another example, and then finally maybe I'll give you a little quiz at the end. Maybe not. Maybe it won't work out quite like that, but we'll see. โอเคก็มีบางคนที่ขอให้ผมทำวิดีโอเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยก็คือพูดภาษาไทยตลอดเวลาซึ่งผมจะพยายามพูดบ้างเป็นภาษาไทยล้วนๆแต่ว่ามันก็ยากที่จะพูดภาษาไทยเสมอเพราะว่าจะมีหลายคนที่จะฟังไม่ทันนะครับหรือว่าอาจจะแบบเจอคำศัพท์หลายคำที่ไม่คุ้นแล้วจะเป็นอุปสรรคต่อความเข้าใจ right and so I do want to speak as much Thai as possible I also want to try and make sure I don't use so much Thai that I alienate some viewers so I'm going to try and strike a mix okay but in any case some of these stuff might be a little easy for you if it is I apologize hopefully some cooler stuff will come on later once I get more used to doing these kind of videos okay soคำแรกนะครับหรือว่าประโยคแรกก็จะเป็นประโยคที่ว่าผมให้งานคุณ right you'll notice here it's backwards from English it would only work like in English if you use the verbs if you use the subject sorry the form where you would say I give work to you right but we could say I give you work or I give work to you so we can switch it around in English I give work to you I give you work. The difference is if you want to put the you after, you have to have the to, right? In Thai, it's always going to be the way that it is here. I give work you. Okay, the to you is implied there. All right, so I give work you. So ผมให้งานคุณ right? I give, and if you say ผมให้ and it's followed by a noun, it's clear that you're giving to whatever comes after that noun is to whom you're giving it, right? ผมให้อาหารหมา right? I give the food to the dog.Right? So that's the first usage. It's just the straight meaning of to give a noun, right? ผมให้แต่เราก็มีคำนามตามมาครับผมให้ของขวัญวันเกิดคุณ right? I give you a birthday present. ผมได้ให้ของขวัญวันเกิดคุณก็ I gave you a present, right? Or I did give you a present. โอเคประโยคที่2หรือว่าหน้าที่ของคำว่าให้ประเภทที่2ก็จะมีคืออันแรกเมื่อกี้ก็คือ give เฉยๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้จะประมาณว่าwhen someone else to do something so this could mean a lot of things this has a really it could go from forcing อย่างบังคับให้ทำ right to force to do something you also noticeให้ is used in conjunction with other verbs right so the second I use บังคับto force someone to do something, you have to say บังคับ you can't just say บังคับทำ you say บังคับให้ทำ. And this ให้ is to give to make it happen, right? So if we wanted to say, for example, I want you to work. In English, if you're translating this straight up, we might just be like ผมอยากคุณทำงาน I want you to work, right? But you actually have to say ผมจะให้หรือผมให้หรือผมอยากให้คุณทำงาน you have to use the word ให้ here to indicate that you want someone else to do something so like you could do this with all different kinds of things and we'll come back to different examples in a second maybe if I ask you a couple examples you try it and then I explain the right answers that'll help you get it so so that's the second one right is that I want you to do something so I ให้คุณ so notice we don't instead of saying ให้and then noun that we're giving, and then the person we're giving it to, or the thing we're giving it to, we say, hi, who we're making do something, and then we have a verb following, right? So, จะให้ผมอัพวิดีโออีกเยอะๆต่อไป
right? So you want me, or somebody wants me to continue uploading videos, lots of videos, right? That's what that would mean if I said that. All right. So the first, so วิธีการใช้คำว่าให้ประเภทที่สามก็หรือที่ผมเรียกมาเป็นหน้าที่ function นะหน้าที่ก็จะเป็น function or ก็ประมาณนั้นแหละ function หรือก็ประมาณนั้นแหละครับก็คือหน้าที่ของคำนี้ในประโยคนี้ what is its function ในประโยคที่สามหรือประโยคประเภทที่สามก็จะมีผมทำงานให้คุณ right so if we had ผมให้งานคุณ means I give you work ผมให้คุณทำงาน means I want you to go work or I make you go work or I have you go do work all of these things could be translated with ผมให้คุณทำงาน and then thirdly you said ผมทำงานให้คุณ that means I do the work right ผมทำงานให้คุณ that means I do it for you so I do the work for you right now there's the word instead in Thai แทน but you don't actually need it you could just say ผมทำงานให้คุณwhich means I do the work for you if I say ผมทำงานแทนคุณ that really puts emphasis on the fact that you were supposed to do it and you didn't right or but ผมทำงานให้คุณ that might not emphasize who was supposed to do it that just emphasizes that I'm doing that it could even mean I work for you as in I am your employee right ผมทำงานให้บริษัทนี้นั้น right I work for this or that company okay alright so just to go through a couple of things of advice here so the word to advise the verb itself is แนะนำ as in to lead and แนะ to give advice so แนะนำ right to lead someone with advice so you could say that he gave me or he gives me advice right using the word คำแนะนำ which is a noun so you'd say what would you say you'd say เขาให้คำแนะนำผม right because เขาให้ he gives what คำแนะนำ to whom ผม right but now if I want to say he wants me to advise you เขาอยากให้ or เขาจะให้ or just simply เขาให้ผม right he wants me to so เขาให้ผม right and the reason it's clear if you said เขาให้ผม it's clear that either he is giving you to someone เขาให้ผมคุณ which sounds strange right he gives me to you or เขาให้ผม and then there's a verb coming and that verb is clearly linked to whoever is following the word ให้ right อยากจะให้แม่ปล่อยให้ลูกใช้ชีวิตอย่างเป็นส่วนตัว right I want my mom to give me some privacy and let me live my life on my own right อยากให้แม่ปล่อย right so the word ปล่อย is attached to แม่ you want the แม่to ปล่อย right and then finally so we're still on so that would be right how would you say that sorry I got a little ahead of myself you would say here เขาให้ผมแนะนำคุณ right and then if you want to say advise you this that right he wants me to advise you that your hair is too long นะเขาอยากให้หรือเขาให้ผมแนะนำคุณว่าผมคุณของคุณยาวเกินไป right so you just put the sentence pieces together slowly but surely and the final one is that if you want to say he advises me right you could say he does the act of advising to me or for me right so เขาแนะ you don't even need the poem here เขาแนะนำให้ว่า right he advised me to do this he advised me that something like that alright so just to go back to a couple examples just for practice how would you say I or my mom gives me money you could say แม่ของฉัน or แม่ของผม or แม่ผม or ให้เงินผมให้เงินฉัน right so แม่ฉันให้เงินฉันแม่ของฉันให้เงินฉัน something like this yeah that's what you could say there but what if you wanted to say that my mother wants me to study hard alright remember we said that we can do this wants me to you can say just simply ให้ but I would say that it sounds more natural to say either จะให้ or อยากให้ it sounds a little bit more fluid to say it this way so you might say แม่อยากให้ลูกเรียนหนัก or แม่อยากจะให้ลูกเรียนขยันso เรียนหนัก is to study hard เรียนขยัน is to study diligently yeah and you could say a lot of these different things or you could say right back to our first example แม่อยากให้ลูกไปทำงาน right so mother wants her child to go work right so but then finally if we want to say I work for my mother or
Yeah, I work for my mother. Either I do work for my mother, right? I come home from the break and my mom wants me to do stuff and I do work for my mother, or my mom is actually my boss and writes me a paycheck. In either case, you would say ผมทำงานให้แม่ผมทำงานให้แม่ sorry, I didn't give you enough time to think about it yourself. But in any case, I hope this was a clear explanation of hai. I think it's a really important word. It gets a little bit more complicated as time goes on. You start to see that it's used in conjunction with a lot of things. It's just a word that, like here, I'll bring it to you, right? เดี๋ยวผมจะเอามา Well, how do you get the to you in there? ให้คุณเดี๋ยวผมจะเอามาให้เดี๋ยวผมจะเอามาให้คุณ You see, so it's also used with this to you quite often just to show the direction, right? So that's another thing to keep in mind, right? จะเอาอาหารหรือจะเอากล่องอาหารนี้ไปให้ป้าคือ I will take this food to my aunt, right? ไปให้ป้า There is no word give in there, but the give is needed in Thai. It's sort of implied with the to. Okay? โอเคแค่นี้ก่อนนะครับถ้าผู้ชมมีคำถามอย่าลังเลเลยครับเข้ามาตั้งคำถามได้เลยลังเลแปลว่า hesitate นะครับอย่า hesitate อย่าลังเลนะครับก็เข้ามาถามได้เลยครับไม่มีปัญหาแค่ว่าช่วงนี้ผมยุ่งไม่เชิงยุ่งมากก็คือปิดเทอมแต่ว่ายังแบบว่าทำการวิจัยเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีเวลามาหมายถึงมาคอมเมนต์ตอบคนอื่นน้อยนะครับก็เลยต้องขอโทษล่วงหน้านะครับแต่ยังไงก็ถ้าใครโพสต์คำถามหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ที่น่าสนใจยังจะพยายามกลับมาตอบแล้วกันนะครับโอเคโอ้ยลืมเลยว่าสอนภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยลืมซะแล้วอ่ะก็เลยพูดภาษาไทยล้วนๆเลยจริงๆแล้วอาจจะดีนะถ้าตอนท้ายผมก็จะพูดภาษาไทยล้วนๆแบบนี้ไปสัก2 นาที 3 นาทีจะได้เป็นการฝึกสำหรับทุกคนทุกคนจะได้ฝึกให้ภาษาไทยของตัวเองก้าวหน้าโดยเฉพาะนะความสามารถในการฟังก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆก้าวหน้าก็คือ progress นะ improve นะครับก้าวหน้าstep นะก้าวหน้า step forward literally นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอใหม่ให้ภายในอาทิตย์นี้นะครับวิดีโอตอนที่3ไม่ถึงตอนที่4นะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะอัพเรื่องเกี่ยวกับไม่ถึงอัพวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมีไอเดียเท่าไหร่เมื่อวานก็มีคนมาถามว่าลูกอธิบายคำว่าให้หน่อยได้ไหมครับสังเกตไหมมีคำว่าให้2 ทีเพราะว่าพูดถึงคำว่าให้แล้วก็สอนให้หน่อยได้ไหมอันนี้ด้วยนะให้หน่อยก็คือถ้าอยากจะให้อีกคนหนึ่งทำอะไรให้เรานะเอาอันนี้มาให้หน่อยเนี่ย can you bring that to me นะหรือทำอันนี้ให้หน่อย can you do that for me ให้หน่อยนะครับโอเคแค่นี้นะครับบอกแล้วว่าแค่นี้แล้วก็พูดต่อไปอีก2 นาทีก็นะนิสัยของผมอยู่แล้วโอเคขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอของผมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยครับสวัสดีครับ